Ehmite he tusim haute hivin hinla ji tho tusim ne nei lo je on mun chom choma hi tusim he dan jong hungza chom chom ting a hin hinla tua hi ken ke ma he dolakin seiding a hin nongsi ta hi chivi do ve zo sen agi chaina chan nei ngai pi wa adi imon lai siam tu ding siam phat ding he na jong le anoya comment ho a hi ki he sa tu divin ka hin ti mun a hi tua hi tusim ngai du hi le milui pu wan thang kitipa tusim chu in ngai pat du hi tan hi milui pu wan thang hi wan lai zo la konin noimi gama ahung leng hlai akitin tuiso ge na ahung kingan tuiso ge panga awa le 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 thingtoi hoi ta khat apa mum chu amun aman jong ichu akila in tuiso ge na aga holu nin chomkhat sen avet vet le chomkhat jovin nunga hoi ta hi amun avet le aman jong amanu chu dei chan ajidinga ajol le amanu chun ke hi tuiso ge te chanu ka hi bove atin chule ka hu chu leisit hu si nuya cheng ki hi ve atin tuya aga ki kholut kit le gulpi su kit tan a hi chu in van thangin jong lung hel ta awa le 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 atha chol tan yimut su in sungpi chunga yim tan a hi amangin pasal khat hianga hungin hitin a sei pi in nunga nu chu tuisu get te hausapu chanu hin akoman chi nom le jingka teng sokol hoi ta hungin tin kimat in lang achunga to le chun aman nunga nu koma puilu tan ti pi tan hi aman jong ahung kha phanin tuiso get panga chun aga ading tan hi le amanga akisei pi bangin sokol kang hoi ta ahungin aman jong akimanin achunga ato jing le sokol chu a hlai pi in tuiso get na chun achop lut pi tan a hi te hu ga thun phanin nunga nu chu akipa be se je in wan thang chu phatike na jen tan a hi nunga nu min hi tlang minu hi akiti anul apan jong wan thang to achun hlon chu a hingai hi het phun phanin wan thang hi anga chun ka chanu hlon hi ni ke chen pin nu mong monga a hi le thil he jan hi nei pi te hlon ding a hi ti pi tan hi a khat na dingin tui thing sel zulewan asu bu kha lo hil tui bel sigi ani na dingin na changna thing sel zulewan a e tha hum kha lo hil athum na dingin a chalkang thing sel khat to ali na dingin pun bang thing sel azung ki hui lova ki khong cheng hi athum thon tan a hi icheng athum thon hi wan thangin jong aga kila tan chuphanin amani chu aga pitan a hi chupha chun amani na achnu hlon chu oi thei hlon te pun wan thang chu to kichen sa tan a hi wan thang te ni hin chapani enei hlonin amin hlon man masi le thang tak a hi akiti khat zovin wan thang hi tuinang him gala chang chipu a achi gut le tuinang hi ma le ado ji chu tui chun a tan ji tan hi le ama agal kai thei te pun hi hi pha chun wan thangin jong thi in kung simin juthel pa chu solin hi le juthel pa chu gal kain chang chi chu khat dim se na hin pun wan thang chu apitan hi juthel pa to na kung chu tuinang hi min at le ajin jinin ahung umin kung chu tuipanga wan thangin aphu le ahingin ideal in ahung ke in tu a hi ideal tuipanga ke ji hu juthel pa kung a hi akitin ajin jina hu tuinang hi min at jina ho chu a hi akitin a hi van thangin changchi hin nei phanin lo hin bol tan a hi le pathianin van thang hi nga lo na hal tiang le muchi na tu masangin dai na phu ding hi ti pi tan a hi dai na phu tiang hitin hin bolin lang a tui sigi na tan bo bo a tui chu tula na wat hla sa ding a ho chu tul khana na thila na tun hom ding chule mol na het human ding hi ti pi tan hi hi chu na bol lo le
namu chi tu bit loading ga jong hunga loading a hi ti in a hi chuin van thang jong mu chi chum ala homin agi sei pi bangin a bolin wo pi khat jong a thatnin a thi chu mu chi ho chunga chun awat hum sa sa in leisit a lung hlai sa ta na hi le hi cha ku na chun mu chi a hung phan a hung jal pan ta na hi hi chin ni a van thangin wo pi khat a tha a thi awat hum sa a in hop do ho chu amin tu lei phel tin a sa tan a hi van thang pa hi kum tam ta hin nungin hang som ko zovin a te en a thitan a hi a thi phanin man masi cha ten lo pi ta in lang a phanun ni segi sung chu langin a lap lap zingun a hi ni segi zovin hlan a siamun a vui ta vin a hi a pau van thang ko sa nan sil segi a thatnun a hi hi chini a van thang pa langa kilap lap ma ku na hi hausalin ho thi ni zong le langa kila aji a hi eketin a hi azon chan ge ni ngai pi ji in ke pa in chule chi video hi na hin vetna ko na nangin jong thosim dang nangman na deisa nangai nu ma hele noya comment ho hin nge he sen lang chule sim phat ding dan tu a sang hoi za chi a india yong ni hin share pi un lang chikit le hi chi video hi avela ang kap bol kitinga hi yong le nangin jong bailam ta na mu thein dingin noya channel long ni subscribe pi lang chule bell icon nong hi on ni bol pi nang tinga le chi video ong hi nangin nangma na phat sa dung zuin midang ho he son dung zon ei share pi in tin pin ti man hi ki pa e dam selon